Hello everyone. Eman din piche te aji moi aro bi ekta video loi ahi ase apni khan osor te. Worker khan kiman ase, apni khan karne koina ekta video, khata ekta video banai di ase. Etu apni khan etu morom pra apni khan etu sai lobi. Aro etu bishi important ekta ase. Ajikali notun ekta apni khan la CDPO aro supervisors khan pra bi koi, nahole block coordinators khan pra bi koi kena thakibo pare. ABHA ID koi kena. Etu ABHA ID create kuribole karne koi kena. To etu kineka create kuribo lage, etu moi simple steps apni khan ke dikhai dibo. Etu apni khan Poshan Tracker te jabi. Jai kena apni khan login kura piche te apni khan kina kuribo lage, beneficiaries te jabo. Beneficiaries te jai kena yate apni khan ke list pabo, women, pregnant women, lactating mother, children 0 to 6 months, aro 6 months to 3 years, 3 years to 6 years, aro adolescent girl enaka pabo. To yate enaka ase, ami la hat te yate etia lactating mother aro yate 6 months to 3 years aro enaka khan la hi beneficiary ase. To moi apni khan ke ekta ekta kuri kena dikhai dibo. Yate apni khan bishi important cheez apni khan yaad thakibo laga toh, ketia apni pregnant woman jabo aro lactating woman jabo aro adolescent girls te jabo, apni khan ke ekta pabo, etu ase OTP registered kuribo laga. Yate sabi, moi yate lactating te jabo. Jai kena moi yate beneficiaries thakibo, to etu beneficiaries la osor tinta dot thaka tate jabo. Tate jaile apni khan ke second number te pabo, create or retrieve ABHA koina. To etu apni khan etu ke click kuribi. Click kurile etu beneficiaries ke already ABHA ID thakise koile te apni khan ABHA already created koa tate jai kena apni khan etu tahan laga number toh enter kuribo lage. Tate jai kena. Aro to enaka ekta olabo, etu yate already create ke jaile toh apni khan enaka ekta pabo. Ekta toh phone number pra OTP pra verify kurile, aro ekta toh demographic code pra verify kurile. Etu opor wala first wala toh ki ase koile toh apni khan tate toh OTP nalage, sida tai laga ID number thalibo, ena kuri kena verify kuri dibi. Nahole bi in a future purpose karne apni khan ke ekta suggestion kurila toh, para tak toh mobile OTP loi kena thali dile bishi bhal in a future reference karne. Nahole toh phone number te link nai koile toh apni khan sida etu ABHA demographic code te jai kena apni khan etu beneficiaries laga etu ABHA ID toh enter kuribi, opor te ABHA number likha thaka jaga te, ena kurina tate box ekta thaka tate click kuribi, ena kurina verify kuri dibi. To apni khan OTP nalagibo, direct verify hoi jabo. Aru second wala te yate OTP te apni khan jabo, to apni khan ABHA number toh enter kuribo. Enter kuri kena apni khan yate apni khan OTP provide kuri kena click kuribo. To OTP request kurile OTP ahibo, ena kurina apni khan verify kuri dibo pare. To aro etu ase create kuribo laga, etu already create hoi kena thaka khan la. Aro create kuribo laga bi apni khan etu first wala toh create or retrieve ABHA ID tate jabo lage. Jai kena yate bi same process pabo, ekta toh Aadhaar OTP manga laga, aro ekta toh Aadhaar demographic code koina ekta pabo. To yate first wala ke click kurile apni khan yate OTP nalagibo, yate direct apni tahan la details bi already likhi na pabo. To apni khan direct yate lal red color box te click kuribo, ena kurina direct verify kuri dibo pare. To etu enaka ase. To koa nishina, para tak toh OTP loi kena verify kuri thakile future te moikhan ki jane kinaka aro OTP loi kena hi kuribi koa laga time bi ekta ahibo pare. To phone number kun link ase tahan ke toh OTP loi kena link kuri dibi koina etu janai di ase. To phone number link nathaka khan, proper verified nathaki na link nathaka khan ke direct apni khan etu first wala ke jai kena apni khan verify kuri dibi de koina etu janai di ase. Ite ami ekta example, ite adolescent girl te bi apni jabi, adolescent girl te bi apni khan jaile same pabo, etu koa nishina, tate bi OTP aro kiba pabo, enaka ase. To yate aro apni khan ketia 0 to 6 months aro 6 months to 3 years aro 3 years to 6 years te jawa, apni khan ke OTP la napabo de, koina etu janai di ase. Apni khan ki kuribo lage, etu bi tinta dot te click kuribi. Click kuri kena yate number 4 la te apni khan ke pabo create aru retrieve ABHA ID koina. To tate ABHA te click kuribo. Click kura te apni khan ke eneka ekta page ahibo. Yate ase child's Aadhaar. Etu bacha ke Aadhaar card thakishe koile to update kuri dibi. Yate click kuri kena banai na ase koile. Nahole tahan la parents khan la para hi kuri kena ase, guardian khan la hi kuri kena ase koile to second wala option jabi. To tate click kuribi, continue kuri kena. To continue kurile apni khan ke eneka ekta alert pabo. "Are you sure you want to create retrieve ABHA using parents Aadhaar number?" Eneka pabo. To apni khan process kuribo mon ase koile process kuribi. Kurile to apni khan ke yate koa nishina, age te koa nishina, ekta to first wala to apni khan create kuribo. Second wala to tahan already ase ID number to koile to second wala to click kuri kena apni khan registered kuribo pare koina etu janai di ase. To yate opor wala ke click kuribi. Click kuribi. Click kurile apni khan ke direct eneka ahibo. Etu Aadhaar demographic auth koi kena. Etu without OTP, OTP nalage kena directly create kuribola. To apni khan ke eneka pabo. To tate click kuribi. Click kurile yate parent, bacha laga naam ahibo, date of birth ahibo, gender ahibo, aro Aadhaar number parents khan la ahibo. Aro ama laga Aadhaar number ahibo, nahole baba la Aadhaar number ahibo, ena gender khan eneka ahibo. Etu kun laga Aadhaar laga ase, etu niche te show kuribo. Eneka show kuribo. Yate ena thakibo. To apni khan ke yate tahan laga ID number khan bi eneka dikhai dibo. To apni khan click kuribo. Etu red box te click kuribo. Ena kurina apni khan verify te click kuribo. To verify te click kuribo, apni khan ke "Aadhaar is successfully linked with profile" koina olabo, aro niche te tahan la Aadhaar number di kena olabo. Etu 14 digit number thakibo. To apni khan etu ena hoa piche done kuri dibi. To ena to etu khotom hoishe, registered hua laga. To tahan registered hua nohua to kinaka janibo koile apni khan aro bi beneficiary te jabi. Jai kena utu apni register kura laga beneficiary la naam te click kuribi. Click kuribi direct. Click kurile apni khan ke niche te jai jabi. Niche te jai jale yate tai laga naam aro gender laga niche te ABHA ID koina ekta olabo. Tate tahan laga ID tu create hoina thakibo. Yate 14 digit number thakibo. Aro tahan laga even Aadhaar address laga Gmail bi thakibo tate. Koina etu janai di ase. Aro apni khan worker khan kiman ase, apni khan etu registered kura time te etu number tu etu beneficiaries ke bi janai dibi koina etu koi di ase. Kile koile etu tu digital health account ase. Etu Aadhaar ID tu etu digital health account ase. Aru etu tu Ayushman Bharat Digital Mission te link hoi kena connect kuri kena create kura laga ase. To etu important ki ase koile etu scheme khan olai le bi etu ke bi bishi important ekta hobo. Aro apni para hospital khan te etu beneficiary hospital khan jam te kiman record ase, tahan la health record khan, etu khan bi sob etu ID enter kurle te easily etu record to pabo. Tai lab la record hoile bi, ki ki la record hoile bi, tai check up kura laga, dawai lua laga, etu sob record tu etu ID thalile ini pai jabo. Aro scheme laga ki ki scheme use kuri kena ase, etu bi etu ID thalile to kiman medical laga scheme khan, kiman medical laga tai registered kuri kena ase, etu sob etu ID ke pabo. To etu para apni khan sob bi mon di kena etu kam kuri lebi, aro etu enter kuri lebi. Etu khor khor te bera bole bi kam nai, nahole bi apni khan etu direct apni khan la khor para bi enter kuribo pare. Nahole OTP laga age, OTP lage koile to etu to apni khan OTP mangi na, OTP thali na bi verify kuri dibo pare koina etu janai di ase. To apni khan sob etu mola video to apni khan sob mon te rakhi loise koina bhabna ase. To para tak tu etu kam phatapat kuri lebi, etu bishi asani kam ekta ase de koina etu janai di ase. Thank you.